Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya CCTV Gunawan official. Dan kali ini saya tidak sengaja bertemu dengan truk Gunawan Putra low and slow yang habis kontes itu, bikin auto expo Pekalongan. Dan ini truknya ada di Karoseri Sumber Ekonomi. Truknya sedang memperbaiki apa, saya nggak tahu. Kita tanya langsung aja nanti sama drivernya. Oke, simak videonya. Jangan lupa like dan subscribe YouTube CCTV Gunawan official.